azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi Ben Demma, ara d-yawin ɣef wawal i d-yewwi yiwen wudem iqerben ar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, wagi d Mass Ɛacur Cellul i d-twalam akka ɣer tama tayeffust-inu, neɣ tayeffust-nwen, i d-yewwin awal deg uɣmis n compétition ɣef lɛalaqa i yellan gar-as akked terbaɛt n la JSK. Donc, yedda-d ass-akini deg uɣmis n compétition, ass-agi n wass n larebɛa, 12 tuber 2022, yenna-d akkit amek i yettwali tarbaɛt n la JSK, u diɣen lɛalaqa-s gar-as akked terbaɛt-akini, d yimḍebbren-ines, wid iɛeddan, wid n tura. Ma tebɣam ad d-nawi kra, une petite revue de presse, ayen nniḍen tzemrem ad d-taɣem compétition, ad twalim l'entretien annoncé à la une, yedda di tewriqt tamezwarut, u diɣenni ad twalim di le PDF neɣ le site internet, le PDF i s-qqaren, neɣ aǧurnan i d-itteffɣen di internet, mbeɛd imi ara d-yeffeɣ yettɛeṭṭil cwiya, meɛna yetteffeɣ-d anda ad twalim s ttfaṣil d acu i d-yenna. Ihi, ad nebdut yiwet yiwet d acu i d-yenna. Ihi akka, lɛamma testeqsay acḥal ayakini d acu d amkan i yesɛa Mass Cellul di la JSK, imi walan ttṣawer i d-yeffɣen di la page Facebook n la JSK, anda yerza akked terbaɛt n la JSK armi d Togo, Lomé, anda i d-iban akkagi ar tama tayeffust, donc, netta akked yimḍebbren n la JSK. Ɣef wayakini steqsan-t deg uɣmis n compétition akkit lɛalaqa-ines akked la JSK, iǧaweb-d, yenna-d: Di lmezwir, akka tettwalim, yenna-d: "Ur ttrajuɣ ara ma abɛaḍ ad ay-d-yini amek ara xedmeɣ neɣ abrid ara awiɣ." Yerna yenna: "Nekk ttɛawaneɣ la JSK, mačči d imdanen neɣ d udmawen." Yenna-d: "Ɛawneɣ Mellal asmi yella, u tura ttɛawaneɣ tanmehalt akini i yellan ɣef uqerru n la JSK." Yenna-d Mass Cellul, di la JSK llan rebɛa ar xemsa les actionnaires i ttqabalen, donc la JSK, tilufa n la JSK, ma d wiyiḍ, mu zmiren ara, axir ad ǧǧen imekwan-nsen. Yerna yenna, llan les actionnaires akka am Mellal, Crif Mellal, akked Ben Ɛebderreḥman, Nassim Ben Ɛebderreḥman, akked uselway akini n tura, Yazid Yarican, i skecmen idrimen-nsen, donc injecter de l'argent, akka t-id-yenna s trumit, u sɛan la preuve belli di les comptes-nsen i skecmen idrimen ɣer la JSK. Yerna yenna ɣef Mellal belli ur yesɛi ara taɛdawit yid-s, aɛdaw n Mellal, ɛla ḥsab-is, d awal i d-ittawi ɣef wid i t-iɛawnen. Ɛla ḥsab Mass Ɛacur Cellul, amɛiwen amezwaru neɣ sponsor amezwaru n la JSK d imsebɣiyen-nnes neɣ les supporters-ines, imi i d-skecmen ilindi asmi tella la direction n la JSK iɛeddan, u ɛla ḥsab directeur général aqdim Nassim Ben Ɛebderreḥman, teskcem-d la JSK 13 imelyaren n centimes n les recettes n le stade, bien sûr. Ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, yenna-d Mass Cellul belli Ɛemrani, Ɛebdelqader Ɛemrani, neɣ asleɣmay n la JSK, yesɛa les idées, donc il est ambitieux, u ixeddem lxedma lɛali, yid-s la JSK ad truḥ bɛid. Voilà, d waki d l'essentiel n wayen i d-yenna Mass Cellul. Cellul, Ɛacur Cellul, akken teẓram, d apatron n usensi Le Relais Vert i d-izgan i tama n Lwad Ɛisi, u d yiwen wudem yettɛawanen tarbaɛt n la JSK i kul ma yella-d kra, kul ma terra ɣur-s. Tanemmirt-nwen, ar tufat.